күн сайын рахатқа бөлен. Жаңа адаммен мерекелік сезімге бөлен. Ассалому алейкум, ардақты ағайын. Жаңа келбет, су жаңа бағдарлама мен ерекше көзқарас. Алматы арнасында бүгіннен бастап жаңа маусым. Қандай контент пен нендей ерекшелік болады? Бірнеше минуттардан кейін арнайы сюжеттен көресіздер. Тікелей эфирде жаңалықтар. Студияда мен Қайрат Советбекұлы және әріптесім Жанна Шакуова. Бүгін көретіндеріңіз. Қостанай облысында апат салдарынан үйсіз қалғандарға баспана салу жұмыстары басталып кетті. Қанша үй тұрғызылады, оның шаршы метрі қан